Naglamiisin sky. Pero may ilamiis na ti aya. Kasla ice. Kasla lang jay ref. O nagti ref. Ito yung bangir. Kayam. Kayam. Kiri ka di ka maalan eh. Kasjay. Ape mabutang ka ko ma. Kasjay ne. So. Ganun andito na. Kasjay. Kaya talaga nga kasi mga mini kasi mo na jay kasta ito ne. Kaya. Oh. Kasta. Malaming kan. Nalami kasjay. Oh. Mayat. Iyo rin tayo dati train, wa? Yung nga ni dati train, dati pag na-anti-train ne. O, diba? Ne. Hala, naglami isan, 0 degrees sky. Hala. Kaya DJ Pilipinas ka, DJ Paway ka, nagpudot. Aya. Uray ba yung mga batak na takpak din sa dalan? Ka, ano ko, napudot. Ano ba yan? Hala, ano nga ro ang kawan ubing dito. Be careful Nalami ista kasta lagi slide ka nga road. Wow, yung talaga ka nalami ace. Nalami slide? Nalaga tugaw ka ipadas ma. Wow, naglainga. Nay, nagpaspasan. Nagpapilakwan. Ito pag nang-train na? Wow, hindi pagta-anti-train. Yung rito, dati train Nay, nagpaspasan na po. Bonita, dito niti kasta ne, dito ne, pag-jump. Dito bugka, dito niti pag-jump ne, kunam dati sa ka, dito agbitin ka. Oh, naglami isan. Nay, naglainga, ngam naglami ice.